Nahalan, numan moilan te nap mei. Numan moilan mei ngohnang she taowe mong hame teinang. And then üwangne teman-e Kahwangpa te minyong phalak-a yonge shunang, yonge wangnang. Hangjingne kema, even if we are unable to come together in the class, we are still able to connect with one another through this platform. So we ought to give thanks to God. Tenap taowe numante Jesuwe hangke i pinlan te yoplak nyüo, tüo jeng iphanang. Today I will be talking about how Jesus taught his disciples to pray and how Jesus wants us to pray. So teman-e pungao te jaiha. Galilee lam-e yonge tapla saha ngohpu lam ne ngohyangki, hüpoi Jesu hatüo lamnyu me kem ngoh. I yopnok ja me lak hüyange tüome kahtalante Kahwange imante kenpu jeng nyüowe tam. Kahta mapu Jesu te leine pei ngoh. Iman nyo me mük maopa, that is blind, napanpa, that is deaf, yaphaipa, hüyange ünu yaha ome, ünu yaha-e pohpulan-o ome ngohyangki hüyange Jesuwe iman moilan te meiye tam. Jesus healed everyone. Hüyange hatüo the good news hatüo Jesuwe lingpu toi, hatüo ngaolan-a jila üshei te ponge tam. Then nyih ja kahta mapu Jesu pheite woi, iman-e i nyilak jingne yonge mongmei. Iman yonge tei ngao hüyange mop. Jesuwe kahtalante yonge ken. Hüpoi i pinlante wüng wükpu nyoi ja me nyüolak jingne wongpong nem ngoh. Tüokhei Jesuwe kahtang ja te ong. Iye wüngketikpu nyoi mei ja tüo hüyange long ja tang me shot. Jesus went in search of a silent place, no, to talk to his disciples, to teach his disciples. So iye aohalan hemlokpu hei wangyang leipu wüngjai. Jesu pinlan hüng tang me, which is hüng means grass. They were all seated in the grass surrounding Jesus. Iye imante ngaone ükhong wang. Iye imante yoplak jeng nyüo tam. Jesus was teaching them how to pray. Iye i. Kahta mapu-e yopnang. Tüokhei ülaolan-e iman-e yongpu toi üyong lingpu yang she leinang. Hüpoi aope numan-e yoplak kei nange Kahwang te ngaonang. Hüke kahtalan-e nange yoppu yejailak. So what Jesus was telling his disciple is, when you are praying, you are talking to God, no? Tüokhei nange yoppu-a Kahwang te ngaopu ngohnang sha tüoke i ngoh. Then teman-e sha hatüo me shingyapu-a, it's not about showing off, but hatüowa Kahwang te nange hanghe wongpong, whatever you want, whatever you have problems with, hatüo ilak jingne no, teman-e Kahwang te yoppu ngohnang. Teman-e sha Kahwangpa-e temante hangke yoplak nyüo hatüo taowe sha hatüo ikenang. Nange hüke yopne ok, O Kahwang, nange yashanlakpa hüyange üyong. Teman-e nangte jailak jampha. Tenyih halak temante yahkei. Temante yemeipulante-o jaki-e kenlak jampha. Ümengpa te min she ilak jampha. Ümengpa mepu teman tin ahngpha. Kahwang nanga wongnangpu hüyange yashanlakpa, teman-e nang min yongnang, Jesu min me yopnang. Amen. Hatüo ke teman-e yop oklak teman-e. Üma tenyih teman-e hatüo jaiyapu-a teman-e yop wante temante ite ngaonang she teman-e shingyanang. Youngwanpa temante yoppu te jainang. Jesuwe kahtalante Kahwang te yoplak jeng ngaonang. Iye yoplak jeng shinglak nyüonang. Hüyange teman-e-o yopne tam hunang. He wants us to pray in such a manner that we are talking to him, no, hatüo ke ngohnang. Teman-e tenepu mongao üleng-a Luke üpong 11 üleng 1 ngohnang. Hatüo me inang, Youngwanpa temante yoplak nyüopha, hatüo ngohnang. So please go through this Bible passage. This is a very short Bible passage, so please look at this, look at it. So teman jing hatüo me story-a hatüo me shonnang, hüpoi taowe numan jingne activities ja hatüo ke ngohnang. Screen me numan te haonang, questions ütam tongnang, tüokhei teman hatüo answer ne mengyange, okkema üte forward ne meng tampha sha hatüo ke answer nyanyange hatüo ke inang. Üwangne yoppu-a hanghi shi? Nang ütu me ngohwante yopya? Nang aope mongmei ngoh taowante yop okya? Üjao kahtalan-e yoppu me wong ngohya? hatüo questions ngohnang. So, nyuheipalan numan-o nahalan te hatüo answer ne menglak jingne numan-e imante please help ne mengpa she numante tongnang. Hüyange tenyih taowe ipu-a prayer jeng ngohnang, hüyange numan aoshin hatüo jaiyape numante Kahwange moiman shi. Hüyange next class-o teman-e hatüo ülao topic teman-e hatüo ke learn ne menglak tüokhei numan moilan stay safe. Hüyange numan nyuheipalan te obey your parents. Hüyange be smart, be a good child, and always pray to God.